Guys, hari ini kita mau masak ikan hasil pancingan tadi pagi guys. Syukur alhamdulillah kita dapat lumayan banyak. Rencananya ini ikan mau aku goreng guys, tapi sebelum itu kita bersihkan ikannya dulu. Ini kita tambahkan perasan lemon, garam, micin guys. Langsung kita goreng semuanya, dikit aja, jangan banyak-banyak. Ini ada kuah kuning juga guys. Kita siapkan rempah-rempah dulu guys. Berhubung ikannya mau disaus, kita tumbuk sambalnya dulu. Nah, ini sudah jadi guys. Langsung saja kita makan hasil pancingan tadi pagi. Oh ya, aku makan ditemanin sama si Oyen. Jangan lupa join live guys.